Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat yang beriman, sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluarganya, dan aku orang yang paling baik bagi keluargaku. Demikian pesan Nabi Muhammad SAW yang patut kita jadikan teladan dalam membina rumah tangga yang baik. Rasulullah SAW merupakan sebaik-baiknya teladan dalam segala aspek, termasuk dalam hal rumah tangga. Sebagai uswatun hasanah, Nabi mencontohkan sosok suami yang baik untuk keluarga beliau. Satu selimut bersama istri. Dari Atta bin Yasar, sesungguhnya Rasulullah SAW dan Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha biasa mandi bersama dalam satu bejana. Ketika beliau sedang berada dalam satu selimut dengan Aisyah, tiba-tiba Aisyah bangkit. Beliau kemudian bertanya, "Mengapa engkau bangkit?" Jawabnya, "Karena saya haid, wahai Rasulullah." Nabi bersabda, "Kalau begitu pergilah, lalu berkainlah dan dekatlah kembali kepadaku." Aku pun masuk lalu berselimut bersama beliau. 2. Makan minum segelas berdua. Dari Aisyah radhiyallahu an, ia berkata, "Aku biasa minum dari gelas yang sama dengan Rasulullah SAW. Bahkan ketika haid, lalu Nabi mengambil gelas tersebut dan meletakkan mulutnya di tempat aku meletakkan mulut, lalu beliau minum." Dalam riwayat Imam Muslim, Nabi SAW pernah minum di gelas yang digunakan Aisyah, dan beliau juga pernah makan daging yang pernah digigit Aisyah. Hadis riwayat Muslim. 3. Sering-sering mencium istri. Nabi sering mencium Aisyah dan itu tidak membatalkan puasa. Hadis riwayat An-Nasai dalam Sunan Kubro 2/204. Dari Aisyah bahwa Nabi SAW biasa mencium istrinya setelah wudhu. Kemudian beliau sholat dan tidak mengulangi wudhunya. Hadis riwayat Abdur Razak. 4. Mandi bersama. Aisyah radhiyallahu an berkata, "Aku biasa mandi berdua bersama dari satu bejana." Hadis riwayat Al-Bukhari. Riwayat lain dari Aisyah berkata, "Aku biasa mandi bersama dengan Nabi SAW dengan satu bejana. Kami biasa bersama-sama memasukkan tangan kami ke dalam bejana." Riwayat Abdur Razak dan Ibnu Abu Syaibah. 5. Mengantar istri. Safiyah, istri Nabi SAW, menceritakan bahwa dia datang mengunjungi Rasulullah ketika beliau sedang melakukan iktikaf pada hari 10 yang terakhir dari bulan Ramadan. Dia berbicara dekat beliau beberapa saat, kemudian berdiri untuk kembali. Nabi SAW juga ikut berdiri untuk mengantarkannya. Dalam riwayat lain, Nabi SAW sedang berada di masjid. Di samping beliau ada para istri beliau. Kemudian mereka pergi. Lantas Nabi berkata kepada Safiyah, "Jangan terburu-buru, agar aku dapat pulang bersamamu." Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. 6. Membantu pekerjaan rumah. Ummul Mukminin Aisyah pernah ditanya, apa yang dilakukan Nabi SAW di rumahnya? Aisyah menjawab, beliau ikut membantu melaksanakan pekerjaan keluarganya. Hadis riwayat Bukhari. 7. Membelai istri. Adalah Rasulullah tidaklah setiap hari melainkan beliau mesti mengelilingi kami semua, istrinya seorang demi seorang. Beliau menghampiri dan membelai kami dengan tidak mencampuri,
hingga beliau singgah ke tempat istri yang beliau giliri waktunya. Lalu beliau bermalam di tempatnya. Hadis riwayat Ahmad. 8. Tetap romantis walau istri sedang haid. Ketika Aisyah sedang haid, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah membangunkannya. Beliau lalu tidur di pangkuannya dan membaca Al-Quran. Hadis riwayat Al-Bukhari. 9. Menemani istri saat sakit. Diriwayatkan oleh Aisyah, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang penyayang lagi lembut. Beliau orang yang paling lembut dan banyak menemani istrinya yang sedang mengadu atau sakit. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. 10. Memberi hadiah. Dari Ummu Kulsum binti Abu Salamah, ia berkata, ketika Nabi menikah dengan Ummu Salamah, beliau bersabda kepadanya, sesungguhnya aku pernah hendak memberi hadiah kepada Raja Najasyi dan beberapa botol minyak kasturi. Namun aku mengetahui ternyata Raja Najasyi telah meninggal dunia dan aku mengira hadiah itu akan dikembalikan. Jika hadiah itu memang dikembalikan kepadaku, aku akan memberikannya kepadamu. Ummu Kulsum berkata, ternyata keadaan Raja Najasyi seperti yang disabdakan Rasulullah SAW, dan hadiah itu dikembalikan kepada beliau. Lalu beliau memberikan kepada masing-masing istrinya 1 botol minyak kasturi. Sedangkan sisa minyak kasturi dan pakaian tersebut beliau berikan kepada Ummu Salamah. Hadis riwayat Ahmad. 11. Mengajak istri jika safari keluar kota. Aisyah berkata, biasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila ingin melakukan suatu perjalanan, beliau melakukan undian di antara para istri. Barang siapa yang keluar nama atau nomor undiannya, maka dialah yang ikut pergi bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. 12. Meredam kemarahan istri dengan kemesraan. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam biasa memijit hidung Aisyah jika ia marah dan beliau berkata, wahai Aisyah, bacalah doa. Wahai Tuhanku, Tuhan Muhammad, ampunilah dosa-dosaku, hilangkanlah kekerasan hatiku, dan lindungilah diriku dari fitnah yang menyesatkan. Hadis riwayat Ibnu Sunni. 13. Memanggil dengan kata-kata mesra. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memanggil Aisyah dengan Humairah yang artinya pipi kemerah-merahan. Terkadang beliau juga suka memanggil sebutan Aish atau Aishi. Aisyah radhiyallahu an menuturkan, pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepadanya, wahai Aish, malaikat Jibril alaihi salam tadi menyampaikan salam buatmu. 14. Mengajak istri jalan berduaan di waktu malam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang pada malam hari, kemudian beliau mengajak Aisyah berjalan-jalan dan berbincang-bincang. Hadis riwayat Muslim. 15. Memuliakan istri. Dari Anas, dia berkata, kemudian kami pergi menuju Madinah dari Khaybar. Aku lihat Nabi menyediakan tempat duduk yang empuk dari kain di belakang beliau untuk Syafiyah. Hadis riwayat Al-Bukhari. 16. Memperhatikan perasaan istri. Sesungguhnya ketika seorang suami memperhatikan istrinya, dan begitu pula dengan istrinya, maka Allah memperhatikan mereka dengan penuh rahmat. Manakala suaminya merengkuh telapak tangan istrinya dengan mesra, berguguranlah dosa-dosa suami istri itu dari segala jemarinya. 17. Bersenda gurau untuk bangun kemesraan. Aisyah dan Saudah pernah saling melumuri muka dengan makanan.
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tertawa melihat mereka. Hadis riwayat An-Nasai. Dari Zaid bin Sabit berkata tentang Rasulullah suka bercanda dengan istrinya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Sahabat yang beriman, demikianlah 17 sunnah Rasulullah yang sering dilupakan para suami. Semoga apa yang sudah disampaikan bisa menambah wawasan kita. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.